kella panete, siis kuulake ka seda kella, muidu peate viimasel minutil üles ärkama ja siis kiiresti kodust välja minema ja praami peale jõudma. Aga teil, osadel mandri inimestel ei ole seda probleemi, võibolla isegi on, kui te lähete saare peale. Aga jah, nii juhtus meile. Nii et me ei saa laste peale vihased olla, kui nad või pahased olla tähendab. Kui nad ütlevad, nad ei kuulnud kella, siis me ka ei kuulnud kella. Aga nüüd me lähme toidurollile. Kõhud on tühjad ja lähme poodi ostma. Siis vaatame, mis me ostame sealt. Kohvi on kasvas õnneks. Kohvi jõudsime teha. Kohvi jõudsime teha, jah. Aga hommikusööki jõudnud võtta. Pidime kell 5 ärkama, meil oli kell kella 5 pandud. Anna ärkas 5.42. Anna ärkas 5.42 ja lapsehoidja jõudis samal hetkel. Lapsehoidjal oli segadus, et kas see oli ikka täna või mitte, sest et... Maja oli pime ja vaatas oma telefonis, kas kuupäev on õige. Sest et... jah. Sest ta tead, et me peame kell 6 ära sõita. Jah. Päris selleks. On küll, jah. Päris kiiresti sai juba välja. Aga no, vähemasti kohvi jõudsime teha, aga mingid asjad teedki, no, hommikusööki tegemata, jah. Saingud tegemata, jah. Aga saime vähemasti 42 minutit kauem magada. Jaa. Nii, et vaatame positiivsest kõik. See oli päris piisav. Ja nüüd võiks autos veel magada. Olen, aga nüüd tööd tegema. Siis pärast sina magad. Tagasi. Linnast tagasi. Ja staff on kõik siin. Ja me oleme nüüd tagasi, nagu nägite. Ja siin on kõik meie ostud. Ma kõike, mis puudutab raha. Seda ma, ja et kui palju see kõik täpselt maksis ja kus poest, kui palju kulutasin see kord. Ma teen need arvutused pärast, aga ma näitan enne teile siin asjad ära ja siis pärast räägime rahast. Hakkame lihtsalt äkki kuskilt pihta. Hakkame siit juustusektsioonist pihta. Ma proovisin natuke sektsiooni järgi panna. Siin on 4 hirtejuustu. Meil läheb umbes keskmiselt 3 sulajuustu kuus, aga ma siin igaks üks praegu 4. Pihti paneme seda siis toidu sisse. Viimasel ajal vähem võileva vahele, pigem siis jah, juust, nii-öelda toidu sisse juustuks. Riivijuustu läheb meil ka palju, et üldse sulajuustu, riivijuustu. Me oleme toiduses suured juustusõbrad erinevate küpsetiste, erinevate toitude, igasuguste riivijuust, üks lahja hibriidjuust. Siis ekstra riivijuust, see on Prismast, seda ma tean. Ja neid on 2 pakki. Ja mulle õudsalt maitseb, minu arust on nii hea eriviust. Nüüd ka maitsekas, soolane, just küpsetiste peale. Väga hea, nagu mu lemmik hetkel. Siis 2 sellist snackijuustu, need on erinevad. Üks on siis pikantne, see ülemine, mis tegelikult ei ole, see ei olnud väga terav. Eelmine kuuessin ka mõlemast ühe proovimiseks. Ja see on siis emmental kouda. Ja minu arust need on väga head ka siuke niisema snackitamiseks, eriti mingi veiniustutele nii. Siis ma ostsin nüüd tükki kouda, et saaks ka lõigata, kui vajadus on riivida, lõigata, snackitada ja üks presto. Need mõlemad mulle väga maitsevad. Siis juustu teemal jätkates siin on üks Saarema riivjust ja siis on üks Kadaka riivjust, suitsu riivjust. Et säilivad üsna kaua need juustud, eks siis kõik need, mida me nüüd algaval kuul ära ei kasuta. Meil tegelikult on vist 2 pakki riivijuustus praegu külmkapis ka ja juustu saab väga hästi ka sügav külmutada. Et kui hakkab kuupäev tulema, võib panna sügav külma ja siis välja võttes näiteks kohe mingi küpsetise peale. Ja siis meie sügav viilujuustuvaru, neid ma osnan Lidlist ja 4 pakki siis koudat ja 2 pakki edamit. Meil läheb minimaalselt 6-4 pakki, eks siis 2 kilo juustu. Ma ostsin praegu 6 pakki, et oleks väike varu, sest ma ei tea täpselt, millal ma uuesti lähen. Aga jah, tõesti juustu meil kulub. Siis ühe Saarema või. Meil võid oli, tegelikult tavalist ükkest, millega küpsetada nii, aga mulle õudselt maitseb see küüslaugu soole. No nagu aru saate, ma ostan neid asja, mis meil väga maitsevad. Aga see on küüslaugu ja soolakristallidega ja kui sa ei ole seda proovinud, siis väga soovitan. Helde kiht seda küüslaugu võid näiteks värske leiva peale. See on nii hea, nagu tõeliselt hea.
kaks pärmilettajat, mis tahavad tästi sügavkülma minna. Nii kui ma siin lõpetan, kohe viskan nüüd sügavkülma ära. Nii, siis juustusektsioon sai siin vist läbi. Nüüd tulevad erinevad piimatooted. See kord ostsin siis erinevaid asju ja proovisin osta vähe, eks siis igatasi ühe. Üks sipsiku selline pallidega, üks sipsiku jogurt kommidega. Ja põhjus, miks ma siis ostan need erinevad, on sellepärast, et siis oleks kuupäevad erinevad. Muidu on nii, et ma ostan ühte asja, mis lastele meeldib, ma ei tea, kuus tükki on järgmise kuupäevaga, siis on, ei ole nagu väga tore. Kaks karamellipudingut, neid sööb meil siis Jimmy. Ja kaks vaniljapudingut, neid sööb Andrian, mis siin all on. Siis Andrianile väga maitseb tarretis. Võtsin kaks tükki. Üks on vaarika, teine kirsi. Tõtse suvaliselt valisin, kuigi need kõik maitsed olid hea innaga. Ja siis kaks kohupiima. Ühe rosinega ja ühe banaanimaitsega. Kohupiima kreemi. Siis neid pigem sööb Jimmy, kuigi vaheta vahel rasmus ka. See on siis kohupiim rosinatega, nii see tükki kohupiim. Siis piimatoodete seas siin on ka toidukoor. Toidukoorest ma teen hästi palju kastmeid, või see köögikoor tähendab. Kastmeid erinevate toitude sisse panen, et kus iganes, ma ei tea, osad inimesed kasutavad näiteks piima ja jahu kastme tegemiseks, siis köögikoor teeb sama asja ära. Ma küll rammus on, aga mõnus. Eks siis, et jahu ei pane, paned piima asemel köögikoort ja läheb ka mõnusesti paksuks ja heaks. Siis kaks suurt majoneesi, sest et ma tahan teha kartulisalatit. Ma tahan teha sellest värsket kartulisalatit, kus ei oleks lihatooteid sees, kus oleks hästi palju erinevaid siis sellised köögi ja juurvilju. Mingit redist, porulauku kohe need võtsin ka. Ja siis teha lihtsalt mingid lihast asja juurde, näiteks ahju liha või ahju kana või midagi juurde. Siis piimatoodete lainel jätkates siin on kuus Emma jogurtit. Rasmus sööb neid, talle väga maitseb. Need on siuke tema kiiresnek. Ja selles mõttes mulle hästi meeldib, et ta sööb neid isegi parema meelega näiteks kui kohukesi. Ja samas, kui ta muidu on tal kõht tühi ja ta läheb ikka kaharab mingi maiuse või midagi seda safrist, mis on kergesnek, siis näiteks kui on pestud, puhastatud puuviljad või siis näiteks need jogurtid, siis need on tal kohe siuke esimene valik, nii et ma tean, et vähemasti mõned ampsuta saab siit Emma jogurtist. Siis üks pakk neid tavalisi kohukesi ja siis pann toolile uuele. Ja siis siin on mingi valik erinevaid karamelli kohukesi, kookuse, šokolaadi. Sõnaga valik kaarumseid. See kord lihtsalt, sest oli ainult hapukor. 10%, kaks tükki. Neid meil ka kulub. Siis siin on üks keefir. See on ostatud Barborast, sest see on Barbora brand. Kolm suurt piima. Piima ostame läbi kuu kindla peale juurde. Siis siin on kaks pakki pikniku juustu. Need on praegu, need on juba tegelikult tükkaga rimis väga hea innega. Ja mulle meeldib, et need on need individuaalselt pakendatud. Mõnele kindlasti tundub see hull nagu kulu, pakendikulu jälle. Aga meil on see teema, et jällegi Rasmus täpselt nagu Emma nende jogurtitega. Tal väga maitseb see pikniku juust, aga ta sööb ühe või kaks. Ja kui ma ostan selle karbi, mis käib pealt lihtsalt lahti, kus nad ei ole pakendatud eraldi, siis need ülendised kuivavad ära, keegi neid ei söö ja lõpuks ma viskan ära ja seega tegelikult see rämpsukulu ja üldse toidukulu on palju suurem. Seega selle ma saan lahti pakkida ja ta saab neid tükka aega siis üks aaval siit võtta. Ja kaks pakki siis ostsin neid. Kaks kohupiima kreemi, mõtlesin, et äkki teen milleski kooki. Ja siis neli keefiluse jogurtikest. Jällegi siuke hea rasmuse valik. Siis nüüd tuleb värske sektsioon. Lihtsalt veendun, et ma siit piima asjad kõik näitasin ära, tundub, et näitasin. Värsketest asjadest, siis nagu ma olen varem kõenud, et värsked asju me ostame siis tegelikult ainult algavaks nädalaks põhimõtteliselt. Et värsked asju peab ostama kindlasti juurde umbes nädala pärast, siis nädalase ja varuga. Piimatooteid ilmselt kestab umbes kaks nädalat, veel arvatud noh piimisene, sest aga muid asju. Ja siis hakkame juurde ostama ja kui me jõuame lihagraamini, siis nagu sink, siis sinki näiteks viimased, kui viimasel nädalal on vaja kindlasti juurde osta. Eks siis, et kui paljud asjad siit on nagu terve kuukogus või kui vained isegi pikem kui kuukogus, eks siis ostan ka ette enne mingi paari kuukoguse, siis need värsked asjad on lühikeseks ajaks, et sellest ka võib-olla see proportsioon. Aga siis sel nädalal, mida sööme, sööme seemne vabapunaseid viinemarju, siis mõned nektariinid. See on uvitav, et ei saa ju, vaata kui eepoest tellid, siis tellid kaalu järgi, et ei saa valida tükke, noh, neid tuli neli, et väga nüüd arma. Üks pakk porgandit, sest mul üks pakk seda kadarpiku porgandit juba on kapis või safrist end. Siis üks pakk kollaseid kiivisid. Me paneme koogi peale või smuti sisse või niisema sööme, et kiivid lähevad siin päris ka hästi. Siis siin on porulauk.
Korulauk läheb siis, osa sellest läheb kartulisalati sisse ja osast ilmselt teeb mingit ahjuvormi. Et ahjuvorm mulle väga meeldib. Siis esimest korda selle loo ajal redis. Kartulisalati sisse. Oh, värske redis. Banaanid. Ammu pole me juba banaani söönud. Vahepeal meil sai banaani isu täiesti nagu täis. Ja nüüd me alusin. Siis õunad. Noh, neid läheb meil iga nädal. Ei tea, millal õuna isu siin mõjast ütleb. Neid me ka paneme. Teeme õunakooki, õuna mingid pirukaid, lihtsalt niisama lapsed üsna tihti söövad õuna ja ma ise ka. Ma ise olen üsna suur õunasõber. Siis paprikad, osa läheb kartulisalatisse ja osa siis teen mingid muud seda sööki või siis kasnakiks lõikan. Siis kolm kurki, aga jällegi ma tegelikult ei ostnud ju kolme. Ma valisin kaaluvärgi, see siis tuli kokku kolm. Nii et see nädal siis kolm. Siis hullud, mulle meeldib see, need takod. Need on rimitakod. Oh, 8 tükki on siin sees ja ma täiesti söönud. Me oleme teinud takosid ka siia vahel, aga ma olen seda söönud, et see sai ja leiva asemel. Mulle väga mõtseb ja ma ostsin 4 pakki. Eelmisel kuulsin 2 pakki ära. See kord ostsin 4 pakki ja need säilivad ka. Säilivad 14. juunini, nii et neid võib ette osta küll nagu varuks, koduseks varuks ka. 2 pakki spagetti, siis spagettid on meil täitsa otsas. Siis üle mitme kuu ostsin kiirnuudleid. Meil läheb neid üsna vähe. Vanasti ei läks nagu rohkem mingi hetk, kus eelkõige siis Andrian sõi neid praeguses vanuses tal kuidagi väga need ei isuta, aga vahel, kui nad on oma pead. Siis nad vastavad kiirnuudli suppi näiteks Rasmusega ja ma ostsin praegu 10 pakki ja sellest tõesti kestab nagu pikka aega. Need säilivad peaaegu aasta lõpuni, ehk siis neid saab ka osta, ma ei tea, korra, paar korda aastas. Üks plaadikoogipulber. Sest see on nüüd ka põhiline asi, millest ma plaadikooki teen. 2 tipikastme pulbrit. Lihtsalt see konkreetne oli soodusinnaga ja siis võtsin seda. Me siin ikka sööme krõpsudega, ma ei tea, mingi vinnutatud vorstiga, juustuga, aga ka näiteks erinevate, ma ei tea, kurgiviiludega, porgandiviiludega, paprikaviiludega. Või siis kui Andrea näiteks sõpradega saunas käib, siis on hea neile tipikastet teha. Siis pähklid on olnud meie sõike üsna valik viimasel ajal snäkkimiseks. 2 pakki, need on kõik Lidlist. 2 pakki siis selle koorikuga. Üks on sibulamaitseline ja teine on paprikamaitseline. Need on täitsa mõnused. Ja siis ühed täitsa tavalised soolapähklid. Ja ühed pistaatsiapähklid. See kord pistaatsiaid ma polnud ka ammu söönud. Või ammu ostnud. Ma ei tea, kas Rasmusele need meeldivad, aga eks ma siis näen. Muidu on päris hea pähkli sööja. Siis mõned purgid. Need olid üsna otsa korral meil. Ananassi. Tegelikult meil on alati ananassi. Meil on alati mõni ananassi purgivaru, et meil sükkast hetke vist pole, et ananassi päris otsa. Aga kuna see hakkas juba natuke vähenema, siis ma ostsin 2 tükki. Need olid jäänjaga. 2 siis ananassi tükke juurde. Ja siis on siin 2 virsikukompetti. Lihtsalt erineva firma omad. Olemad on virsikukompetid. Ühe suurusega ka. Ja mõlemad olid sama soodusinnaga, nii et võtsin siis erinevad. Ja siis siin on üks kirsikompott ja üks murelikompott. Need peamised lähevad siis näiteks koogi sisse või kuskile magustoidu sisse. Siis järgmisena äkki teeme siit vahelt ära joogid. Mul on siin väike valik nüüd energiajooke. Noh, minu jaoks väike valik. Seda ossin esimest korda. Ei tea, kas see on hea. Ei julge soovitada. Ma polnud seda enne joonud. See minu arust on päris hea. See on nüüd hele roheline. Aga mul väga maitseb see kiirsi starter. Ma ei ole üldse mingi energiajoogi propageerija. Vanasti ma ei joonud energiajoogi üldse. Ma olin üsna nüüd energiajoogi põlgur. Aga ma pean ütlema, et selle Hannaga öösid üleval olemise juures lihtsalt kohvi joomisel on omad piirid. Ja ma olen viimesel ajal hakkanud energiajoogi ka jooma. Nii et juba valik siis ema jooke. Siis ma ostsin endale punase greibi mahla. Mina olen siuke greibi sõber ja 4 pudelit sidruuni mullivett ka peamiselt mina joon, et teised pigem võib-olla mitte nii väga. Siis 2 pudelit on siin mustika vett ilma mullita. Rasmus ei üldse mulliga jooke, ei limonad mitte midagi, isegi vett, ise kui tal on mega janu, siis ta ei suuda juua mulliga vett. Nii et temale siis ilma mullita 2 maitsevett, Andrenile 2, 1 kelluke, 1 limonad. Et näiteks mõtlesin sauna, kui teeme sauna õhtu, siis on hea sinna kaasa võtta tal. Ja siis siin on 3 rimi segumahla ja 2 suurt põltsama mahla, troopika siis segumahla siin. Ikka väga tihti me mahlased ei jooga, eriti kui keegi näiteks külas käib või tuleb õhtusöögil, siis on nii hea, et saab ikka mahla pakkuda inimestele.
Siis, või noh, Rasmus joob küll mahla, aga ma jõuan kohe selleni, mis mahla tema joob. Ja et mida me poisid joovad, et miks, et see, et me ütleme mahla joo, ei tähenda, et me kuidagi väga mahlas tervislikumad oleks. See tähendab, et me joome lihtsalt muud jama. Murkala konserve. Siin on loomaliha konservid ja kanaliha konservid. Need on Rainbow sarjamad. Ja Murkala need väga maitsevad. Neid müüakse Prismas. Nii et kui me satume, siis ostame kohe varuga. Ma siin 3 kasti täit neid. Siis hügeenitarbed. Siin on erinevad siis tampoonid. Niukest brändi ma ei olnud näiteks enne osnud, lihtsalt ostsin testimiseks. Mõtlesin, et proovin siis. Siin on täitsa valik, erinevaid suurused. Nüüd, kui ma ei ole enam rase. Kui see on liiga palju infot sulle, siis võitsid vabalt natukene edasi kerida. Aga samas me ju oleme siin kanalil väga otse ja ausad. Et kui sa oled naisterahvas, siis tead, et nüüd nagu nii igal üllab vaja, sinu veel üks öösidemete pakka. Aga... Sama teema, et kui need on soodus hinnaga, siis ma ikkagi üritan osta mingi varu ette, et ma pigem ei ole see inimene, kes iga kuu käib siis ostmas omale vajaliku varu. Et pigem tahaks, et oleks asjad alati olemas ja mureta. Siis 2 seda pakki koolat. Nagu ütlesin, me joome lihtsalt muud krappi. Andrian ja Jimmy mõlemad armastavad seda koolat. See on hea väike, 0,3. Ka Rainbow Sari oma Prismast pärit. Siis siin on 4 pakki kätte paperit või seda majapidamispaperit, kõik ühesugused. Siis siin on 2 tünni süütekuubikuid, me läksid nii täitsa otsa saama. Ja mina süütan iga hommik siis pliiti süütekuubikuga ja sauna näiteks kui me teeme, siis sinna läheb kohe nagu peoga neid, et seal ilusti põlema kõik läheks. Nii et meil läheb süütekuubikuid ikkagi talve jooksul ja meil olid kõik talvevarud otsas, poolt ammu ostud, ma arvan, me viimased ossime kilmselt enne talvehooega. Ja mõtlesin, et ma nüüd võtangi siis depostan, et pärit igal juhul ja depos oli hea hinnaga ja võtsime. Mina ei tea, mina väga ei tee süütekuubikul vahet. Kõik need, mida ma olen seni osnud, on väga okeid olnud, nii et ma ei oska öelda, kas meil on nagu halb ka kuskil. Siis kassid krõbi neid, 2 pakki ja need on siis need mahlad. Mida Rasmus joob? See on lahti, sest nüüd Jimmy ole tee peal ühe. Tal oli ilge janu ja see oli ainuke pakk, mille ma tagant kätte sain ja siis ma tõmbasin talle siit ühe välja. Aga muidu siin need on Lidlist pärit, siin on 2 erinevad maitsed. Üks on multi fruit ja teine on tropika maitse, olemad siis segu mahlad. Ja nad on üsna ikkagi lahjad. Nad on üsna sellised nagu lahjad morsid, pigem mitte nagu väga mahlased mahlad. Aga Rasmusele need maitsevad. Et tema siis jah, pigem joob siis seda, kui et nagu seda niukest suure pakimahla. Siis siin on 1 pakk vetsupaperit, meil päris otsas ei ole, aga nagu varud veidi jõu paksid vähenema. Siis üle pika ja see nõudepesumasina sool, raske on see pakk, Lidlist pärit, polnud enne seal tostnud, aga mõtlesin, et sool on sool, et väga vist ei ole juu vahet. Siis Ariel Sensitive, sellega ma pesan Hanna asju ja sellised õrnemaid asju. Siis 2 karpimuna. Ma olin väga kindel, et ma ossin 3, aga ju siis ossin 2. 2 karpimuna ühesõnaga. Siis üks suur pakk sulette. Meil siin majas raseerijaid on kohe rohkem. Inimesi kellel on vaja 2 saia. Täitsa lihtsalt, et olid soodsa hinnaga. Ilmselt viskan sügav külma, kui on vaja, siis võtan välja. Siis Lidlis leidsin nii toredaid asju. Mõttes mul oli neid vaja. No ju siis oli, kui ma nüüd ossin. Aga need on suhkrukaunistused, seal oli hästi palju igasuguseid koogikaunistusi ja üldse munade pühade kraami. Kõikides poodides oli aga Lidlis, ma reaalselt vaatasin neid ka. Ja siis ma lihtsalt ei suutnud vastu panna, seal oli mitmeid erinevaid karpe. Need olid üsna kallid, ma maksid vist 1,90 karp, noh, mulle tundub nagu üsna kallid üks asja kohta. Aga kuigi jälle dekoratsiooni kohta ilmselt on nad soodsad, aga nagu noh, jällegi, kas mul on peaaegu 2 eurot vaja mingi dekoratsioon panna kuskile koogi peale. Aga need olid väga nüüd, nii et ossin 2 karpi. Ja need ka säilivad igavesti peagu. Et mõtlesin, et saab siis munade pühadeks äkki küpsetada midagi toredat. Ja siis munade pühadeks ossin ära, kuna seal oli väga ennegane maksimigi europakk. Ma tean, et need munade pühade munad võib päris kallid olla. Ja mul on üks hästi armas kommikarp või siuke kaus, kuhu ma tahaksin vahetult enne munade pühasid siis mune panna. Ja nii, et ma ossin nüüd piimashokoladiumad ja ühed tumedashokoladiumad, kuigi ma ütlesin eelmises videos, et ma seekord maiustusi üldse ei osta, nagu sellised klassikalisi maiustusi, et snäkkidest ossime küll pähkleid, on ju. Aga, ja noh, mingid vorsti juustu, aga et siukest mingid krõpsu kommi shokoladiküpsist, et seekord üldse ei osta.
Mitte, et me oleme selle söömisest loobunud, vastupidi selleks, et kõik vanad varud ära süüa nüüd ja siis uuesti stekidas, sest muidu hakkavad kuupäevad tulema ja saaks nagu vanadest asjadest lahti. Siis tegelikult need maiused ma ikka kossin, aga ma ei pea neid nagu safri maiusteks, sest need pigem on ikkagi ju dekoratsioonid. Siis maasuitsu sinki, kaks tükki, nüüdki tükki sink. Väga hea, panna võileva peale. See täitsa meile meeldib, see Rimi Smart bacon. Kuum suitsu bacon ja me paneme selle ahju ja selle väga mõnusid krõbedaks soolaseks. See on päris tore. Siis kanaga sama asi, et kana ma tegelikult valin seda lihtsalt kaalu ja nad siis panevad sellele kaalule vastavalt nii palju karpi, kui see kaal siis kokku tuleb. Nii et ma sain 5 karpi siis kana filet, 2 karpi kana hakliha või broileri hakliha. Siis siin on 2 pakki broileri poolkoibasid. Näiteks kasme sisse ja siis ma Lidlist ostsin 2 suurt karpi broileri kintsu ja kuivaliha. See on mu lemmik muidugi kasmete suppide tegemiseks. Esiteks on see väga soodsa kilohinnaga ja teiseks see on taine ja nii mõnus ja sellest tuleb üli hästi, kui seda mõtlemides suppi ja nii, et see on rebitud kanaliha hästi mõnus. Siis siin on üks rakverahakliha suurpakk. Ja need on siis barboorast päritsia ja veisehaklia segud, 3 tükki. Nii, hakkame tagasi jõudma siia juustudeni. Meil on jäänud vorstisektsioon 5 pakki snackivorsti. Snackivorstid peamiselt kuuluvad meil tipikastmega siis saunaõhtute juurde. Aga vahet vahel ka niisama või vahest isegi olen mingi pitsa peale näiteks tükikesi lõiganud. Ja siis singid. See on meil lastelemmik. Broileriline filesink, see on tõesti päris hea tegelikult. Ja siis lihtsalt mingi valik. Seal on sink välisfileest. Need broikuomasid ma olisin 2 pakki. Üks on noorulood. Ja siis maasuitsu kaelakarbonaat. Ja tegelikult ostan tavaliselt, noh, nii nagu juhtub. See, mis on hea innaga, see broikul oma on nagu see, mida me ostame niimoodi teadlikult olenemata hinnast. Või noh, nendes poodides, kus ta ongi võibolla siis soodsam hinnaga. Aga neid ülejäänud sinke me valime tõesti kilohinna järgi, mis parasega lihtsalt hea on. Nii et selline ma tahaks uskuda. Üritan kiiresti siit üle vaadata, et kõik asjad said näidatud. Et selline oli siis meie märtsikuu toidu ja koduasjade varu. Aeg teha siis märtsikuu toiduralli kokkuvõtet üle vaadet. Ma just arvutasin siin kokku, vaatsin kõik tšekid üle, et kus me siis käisime, kui palju raha kulus, mida me siis ikkagi täpselt saime ja mis veel puud on üks oluline asi, mida ma videos ei näidanud ostatud asjadest, oli siis kassi liiv. Sest peale seda, kui ma olin filminud kõik toiduasjad ära õhtul, siis ma avastasin, kui ma olin kõik juba ära pannud, siis ma avastasin, et esikus tegelikult oli 3 pakki kassiliive. Nii et see kassiliivad on nii-öelda sinu ostusummas arvestatud, aga lihtsalt ei näinud neid, aga nüüd teate, et need olid tegelikult olemas. Käisime me Tallinnas siis nii, et käisime, et ma tegin ette poetellimuse siis Barborasse ja Rimisse. Eks siis seal on hästi mugav, seal on drive-inid. Kui ma Tallinnasse lähen, see on minu jaoks kõige lihtsam lahendus. Sõidan autoga sinna drive-in kohale ja töötaja tuleb ja paneb need asjad mulle pagassi. Et üli lihtne, üli kiire, üli mugav. Ja ma käisin koha peal Lidlis ja Prismas. Mul tegelikult oli isegi plaan, et kui ma saan käia Lidlis, et siis ma olen juba väga õnnelik. Aga kuna mul ei aega lihtsalt üle, praamini, noh, Hiiumaale sõitmine käib suuresti praami aegade järgi, siis oli parajasti aega, et veel minna Prismasse ja isegi Pepkosse natukene ja Pepkost mõndu kiljem räägin ka. Nii et 4 passis kokku ja tegelikult oli täitsa tore, sest igas poest ikkagi sain midagi, mida vaja oli. Summa mõttes läks sellel kuul oluliselt vähem raha kui kõik eelmised kuud, mis me oleme niiks suuremad toidurallid teinud. Aga nagu ma ütlesin video alguses ka, siis tõenäoliselt on see tingitud sellest, et ma sel kuul ei ostnud üldse maiusat ega mingit snäkke. Jah, minimaalselt, et seal oli mingit, ma ei tea, dekoratiivmaiust ja seal oli pähklid, ma tean, isegi praegu ei tule meelda, mida ma teile selle õhtul näitasin, aga noh, kui te vaatate meie eelmise toiduhoole, siis te näete, et ikka siukest mõtetud kraame on nagu oluliselt rohkem ja ma ei ole kunagi tahtnud nagu propageerida siukse üleüldse, mida ma ei taha,
Ma ei taha üldse propageerida neid asju, mida meie sööme. Ma pigem tahaksin, et võibolla sa leiad siit mõne hea nipi või mõne hea toote, mida äge tahaks ka proovida, sest mulle endale õudselt meeldib vaadata igasuguseid toiduhoole, mida eestlased teevad väga vähe. Aga lihtsalt, et saada ideid ja nagu mõtteid, et oh, sellega tehakse seda ja selleks seda võiks vaadata, kas meil ka on. Ja teine asja on ikkagi see, et mida ma tahaksin, on see, et sa võtaksid kaasa selle teadmise, et tegelikult on palju odavam ikkagi hoida koduseid varusid, kui sul on vähegi hoida kuskil, on su saffer, kelder, siis osta ette nii-öelda toitu, et meil on julgelt vähemalt paari kuu toiduvaru kogu aeg olemas, mis tähendab, et ma ei lasega oma toiduvaru nulli, et see, et ma nüüd näiteks maiusega, lihtsalt maiusega teen nii selle tõttu, et maiuse paljud asjade kuupäevad hakkavad tulema. Ma revideerisin need maiusad ära ja seal on tõesti, seal on palju mingid komme šokolade, mille parim enne on siin märtsi lõpus, aprilli lõpus, midagi oli seal mai alguses. Ja kuigi me teame ju, et maiusal enamusel ja noh, mida on magusal, aga ka mingidel snäkkidel, krõpsudel asjadel, on parim enne, ju ei tähenda kõlbliku nii, ehk siis neid saab tarbida ka peale parim enne kuupäeva, siis sellegi poolest, et ma ei avastaks nagu poole aasta pärast, et tegelikult oli mingi aprilli alguse kuupäevaga krõpsupakke viskendalised lõpuks ära, siis sellepärast ma tahan, et kui on seda juhtub kevaditi, sest kuidagi jõulude ja aastavahetuse ümber tekib hästi palju erinevaid nagu tooteid, mida siis süüaks hästi palju, mingid jõulumaitseid asju ja siis kui te kõigil on sellest nagu väsimus ja siis nad lihtsalt jäävad seisma mingi kogus igast asjast. Ja nüüd ma otsustasin, et selle asemel, et see aasta mingit kevadist safri tühjendust teha kuskil ära andmiseks või ära viskamiseks, siis ma sel korral hoopis tengi nii, et ma ei ostnudki asju. Ei ostnud juurde, pigem paningi seal neid asju, mille kuupäevad varem tulevad, panin siis safri seinas alumistesse korvidesse, et Rasmus ka sealt näeks, sest ta nagu nii võtab, ta nagu nii igapäev võtab sealt mingi maiusa, et ta siis valiks pigem nende asjade vahelt, mille kuupäevad hakkavad tulema, mis tuleb ära süüa. Nii et proovime siis enam vähem, noh ilmselt me kuuga päris kõiki neid varusid ära ei hävita, mis seal on, aga ikkagi enam vähem nii, et ma siis järgmine kuu ilmselt saan osta mingid uusi värskeid asju, uusi värskeid maitseid ja nii edasi. Minu jaoks see muidugi oli hea nüüd äratuskell, sest ma sain aru, et tegelikult eks meil kulub ikka selle jama peale ja snäkitamise peale nagu päris palju raha, sest et lihtsalt vaadates, et kui vähe see kuul raha läks toidu peale ja me saime väga normaalselt kogus asju, et lisa, nagu see, et me ei ostnud nagu mingit siuke snäkigraami ja maakuusagraami, me ostsime kõike muud, nagu sa nägid, tegelikult oli seal ju noh, kõike lihatooteid, piimatooteid ja jäi ka raha selle jaoks, et siis jooksvalt osta juurde piimatooteid, värsket kraami, mingit muna, sinki. Ja meil see juurde ostmise peale ei kulu väga palju raha, et need on üsna väiksed arved poes, mis ma lähen ostan, ma ei tea, 3 pakki piima, mõned õunad, pakki sinki nädalas, et see ei ole nagu mingi suur kulu, et sealt ei tule mingit 100 eurot enam. Ja selles mõttes, jah, eks see oli nagu natuke tõe hetka. Aga muus osas, et see, et ma toiduga nüüd nii tegin, et, või selle magusega nii tegin, et lasengi asjad noh, üsna nagu nulli lähedale järgmiseks kuuks, siis see ei tähenda, et mul kõik safrivarud on nulli lähedased, et mul kõik muud safrivarud ongi nüüksed paari, isegi ma ütlen mõnded asjad osas kindlasti vähemalt 3 kuu varud. Kui nüüd peaks hakkama kokkuhoidlikult süüa tegema, et on mis iganes probleem, et ma ei saa mingil põhjusel poodi minna või ma ei saa seda lubada või ei ole kaupa või mis iganes, et peab hakkama nagu läbi mõeldud tarbima, siis ilmselt me elaks isegi kauem, aga siis peaks hakkama mõtlema selle peale, et mis järjekorras mida peab tarbima, et täna me ikkagi teeme niimoodi süüa seda, mida tahame, mitte seda, mida kuupäevad sünnivad, et ma olen suutnud siis sellise rotatsiooni tekitada, et me igal juhul sööme läbi siis need tooted, mis meil on. Ja varun siis pigem pikaajaliselt neid asju, mille tähtaeg ongi pikk. Näiteks seal olid kiirnuudlid, sest ma vaatsin nende kuupäeva, sellepärast ma saan selle näiteks tuua sel videos, et neid nuudlid kulubki vähe, aga nende väike varu on alati olemas ja kiirnuudleid, miks ma ikkagi soovitan kiirnuudleid osta või varuda kas või pakk, paar pakki, on üks siis, et need on täiesti okei makaroni asendus nagu kuskile siis, et mis iganes, ma ei tea, supi sisse, asja sisse, et ei ole midagi nagu kohutavat võrreldes muu pastatootega, aga minu arust veel olulisem on see, et näiteks kui sul üle elektrit, või kui elekter on piiratud ja sul on kuumavee tegemise võimalus piiratud, siis noh, jälle me jõuame tagasi sinna varudesse, et inimestel on mingil põhjusel nagu tekinud see linnalegend, et,
et varu, ma ei tea, tatart ja varu riisi ja konservi ja kuivikuid. Et see on nagu kriisivaru. Siis noh, millises maailmas, et milline kriis, minu arust peab olema endaga väga aus, et milline kriis on siis võimalik, et meid üldse tabab. Mis on see kriis, mis paneb mind võtma nagu konservi, mida ma muidu ei tarbi või mingid kuivikuid sööma. Esiteks ma pean ütlema, et see tatar ei ole igavene, et ka see on nagu linnalegend, et tundub, et tatar on siuke asi, mis säilib 5 aastat, ei säili. Et vaadake tatra kuupäevi pakki pealt. Ta ei säili oluliselt kauem kui muud kuivained ja muud asjad, mida sa võibolla sööd palju parema meelega. Aga minu arust näiteks on üks siuke kriisi oht Eestis, nagu sa tead. On elektripuudumine ja seda väga mitmetel põhjustel. Küll on meil siin mingid elektrikaablid katki, küll on meil siin oht mingist elektriringist välja lülitamiseks, aga ka täiesti igapäevased asjad, et see ei pea üldse olema mingi tohutu suur kriis. Need võivad olla, noh, mina elan siin ihuma metsas, et minu jaoks tähendab ka suur torm elektrikadu, minu jaoks tähendab ka tohutu lumekogus, mis alla sajab, et siin on inimesed olnud ju viimased talved tormide käes, mida nädal aega ilma elektrita, et need ongi need päris elukriisid, mis meid võivad tabada, mitte nagu me ei pea ootama kogu aeg mingit globaalset kriisi, millele me siis tembeldame kriisi nime. Ja vaat sellisteks puhkudeks, kui ei ole elektrit juba näiteks mitu päeva või tõesti see on väga piiratud see elektrikasutamise võimalus, siis noh, mina näiteks, et mul on küll ka priimus kaasiga, väike kaasipõletis, siis mina oma viimast kaasi näiteks ei kulutaks selle peale, et 20 minutit tatart keeta. Et mina lasaksin vee keema ja viskaksin ja lülitaksin kaasi välja ja viskaksin sinna kuuma vette need kirmakaronid ja sööksin neid, sest see võtab väga vähe elektrit nende valmistamine ja see on väga lihtne ja kõik meie peres seda söövad. Ja noh, et lihtsalt see ongi siuke. Eks see on paljud, see on väga paljud asjadega nii, aga mida ma olen tahtnud alati öelda ongi see, et varu kriisi jaoks neid asju ja varude jaoks neid asju, mida sa nagu nii sööd. Ja miks mina ei hoia kuidagi mingid eralda ja mingid kriisivaru ja igapäevavaru ongi selle pärast, et me tarbime neid asju. Me tarbime, hoiame pidevalt rotatsioonis, need samad makaronid, pastad, tatrad, need samad maiused, me sööme neid igapäevaselt. Lihtsalt on ka uuemad asjad, panen jälle riiulis taha poole, vanemad asjad ette poole, kogu aeg nagu roteeruvad ja ringlevad need asjad, et mul ei ole mingid ühte varu ja teist varu, absoluutselt mitte, kõik on igapäevased söömiseks ja kõik on need asjad, mis meile maitsevad, meeldivad, sest noh, keegi ei taha ka rasketel aegadel või sellisel hetkel, kus sa oled haige ja ei saa näiteks poodi või apteeki minna, keegi ei taha haigena süüa mingit jama, mida sa muidu ei sööks. Ikka tahaks midagi head, pigem just veel midagi paremat kui tavaliselt. Nii et see on nagu minu põhimõte olnud kogu selle varumise teema juures, aga ma pean ütlema, et minu jaoks isegi täna on olulisem vaatamat sellele, et ma ise olen kriisi valdkonna töötaja ja üritan lihtsalt seda sõnumit ka nagu inimesteni viia, siis ma pean ütlema, et minu jaoks suurem kaalukaus täna kogu selle rotatsiooni hoidmisel on hoopis hind, sest tõesti see on väga palju odavam. Et väga paljud teist on hakanud ka seda proovima ja katsetama eelmisel aastal ja mul on nii ameel iga ühe üle teist, kes te mulle kirjutasite aasta lõpus ja saatsite mulle välja võtteid, kui paljud olete raha kokku hoidnud aastaga või ma ei tea, mõne kuuga. See on nii südant soojendav ja tõesti, noh, ma ei ole täna leidnud ühtegi paremat süsteemi, kuidas oma pere ja siukest rikkaliku söögilauda odavamalt siis täita või odavamalt läbi ajada. Et me ei ole kindlasti maailma kõige kokkuhoidlikumad inimesed ja mulle meeldib, et mulle valikuid ja mulle meeldib, et mulle on asju, et mulle on näkse ja snäkke ja kindlasti võiks saada odavamalt, kui oleks nagu kokkuhoidlik, aga just nimelt seda ma mõtlengi, et ma tahaksin elada nii, et mul on kõik olemas, mida ma soovin ja ma tahaksin seda saada hea hinna eest ja nüüd hinnani jõudes. 4 poe peale kokku see toidu kogus, mida sa siis just eelmises klipis nägid, maksis toit kokku 272 eurot ja kõik muud koduasjad ja näiteks loomatoit ja igasugused, ma ei tea, hügeenitarbed ja mis ei olnud siis söök, maksis 98 eurot. Et minu eelarves on need siis eraldi ridadel, et ma hoian eraldi siis siukes majapidamise eelarve rida, et ma teaksin, kui palju sinna kulub ja hoian siis eraldi toidurida ja toidule siis märtsikuus kulus 272 eurot, mis minu arvates on ikkagi väga hea. Mis nüüd puudutab Tallinnas poodlemas käimist?
elan ma ju teadagi Hiiumaal, siis nii väikse summa eest, nagu see 272 euro eest, ei oleks olnud mõtet ainult toidu pärast Tallinnasse sõita, sest see sõidukulu on ikka küsna suur. Ma pean ostma praamipiletid, ma pean sõidma autoga Tallinnasse tagasi, et kütus on täna kallis. Seega, kui ma oleksin ainult toitu pidanud ostma, siis see ei oleks ennast kindlasti ära tasunud, mul oleks olnud mõistlikum seda varuda siis siit Hiiumaalt. Aga kuna ma nagu nii läksin, et isegi kui ma ei oleks toitu ostnud, ma oleks igal juhul pidanud laupäeval Tallinnasse sõitma autoga. Seega ma proovingi teha viimasel ajal nii, et ma ekstra ainult toidu pärast ei sõidaks kuskile, vaid ühendaksin siis mitmed käigud kokku, et kütuse kulu optimeerida või et see kütuse kulu sealt vahelt just kui nagu välja ei paistaks toidu ostlemise mõttes. Sest et muidu tõesti, et tasub alati vaadata suurt pilti, et üks asi on see asjade hind, aga noh, kõik maksab, ja nende asjade hoiustamine maksab, võibolla sul on vaja ekstra mingid sügavkülmasid sees hoida, mis on elektrihind, mis, noh, et kas, kui palju, kui kaugel pood on, kui palju sul kütust poes käimiseks kulub, kas sa saad seal käia jala, mõnel juhul võibolla on ikkagi odavam, mitte pidada nagu kolme sügavkülma üleval kodus, kui sul on pood üle tee ja sul on võimalus jala minna ja haarata sealt sügavkülmast midagi, mida sul vaja on. Ehk siis alati tasub nagu enda järgi vaadata seda suuremat pilti, seega minu mudel kindlasti ei sobigi kõigile ja ma ei tahagi, et sa võtaksid seda üks ühele, vaid ma tahaks pigem, et sa siis mõtleksid, millised on sinu valiku võimalused ja millised on sinu nii-öelda võimalikud erinevad siis sellised kriisisituatsioonid, mis su elu võivad tabada realistlikult, nagu päris realistlikult ja mis on see, kuidas sa saaksid oma elu ja varumist siis teha nii, ajada nii, et see kõik oleks võimalikult soodne ja jätkusuutlik. Et sel kuul me kindlasti jah, natukene veel poodi läheme. Läheme siis üksid jooksvaid asju veel ostma siia kohaliku poodi kindlasti, aga mitte midagi siukest suure joonelist. Et eelmisel, kui ma ei näidanud oma toiduhooli, seal läks lihtsalt väga palju asju valesti ja lihtsalt ei olnud sellist tunnet. Aga nii palju teist küsisid, seega kui teile see meeldib ja see on teile oluline ja te saate siit mingid kasulike nippe, siis ma hea meelega näitan järgmine kuu ka, sest nagu nii me toidu rallile lähen, nagu me seda kutsume. Aga ma tahtsin tegelikult ühte asja veel näidata või ühest asjast veel rääkida ja see on Pepco. Ja nagu sa, ma juba enne mainisin siis, kui aga mul oli üle, siis ma läksin veel Pepcosse ja Prismasse ja kui ma tulin seal Tallinnast ära, ma juba stoorisse tegelikult postitasin, mida ma siis Pepcost leidsin. Ma leidsin Pepcost sellised nunnud pühade munad. Need on plastikust munad. Siin suure selle tibuses ma olisin kaks komplekti. Üks kompleks maksis 7 eurot. Lise kuna hästi palju teist kirjutsid, et aitäh ja hullult hea info, et olete kaua neid otsinud, siis ma tahtsin siin ka maha õigata, et kes veel ei kuulnud ja kes soovib ja tahab. See teab, kust otsida ja keda see ei huvita või kes kuidagi teistmoodi arvab, siis teil tegelikult on nagu nii ükskõik, kas ma sellest räägin või mitte. Ja igas komplektis on siis üks kuldmuna ka. Ja need munad siin sees on siis käivad lahti, sinna saab midagi sisse panna. Mõtlesin, et meie ilmselt paneme siis sisse mingid, ma ei tea, mingi väikse kommi, mündi, midagi toredat. Paneme need kokku ja peidame ilmselt, kui vähegi ilus ilm on munade pühadel, siis oma hoovi. Kui väga kole ilm, siis võibolla tuppa. Ja teeme siis lastele sellise toreda muna otsimise sellise mängu. Ja mis mulle eriti meeldib on see, et need munad on plastikust, mis tähendab seda, et need on taas kasutatavad. Eelmisel aastal me tegime ka muna otsimise mängu, see oli väga populaarne siin. Aga ma tegin seda päris nende kindermunadega, ehk siis maiuse munadega. Seal olid kindermunad ja siis olid mingid muud veel, mingid milkamunad ja ühesõnaga mingid erinevad munatooted, mis ma siis leidsin. Aga jällegi see maguse kogus oli lõpuks nii suur, see raha läks üsna palju selle peale, maguse kogus oli nagu meeletult suur, mida need lapsed sõid. Ja samas ma sain aru, et nende jaoks on põnev nagu see otsimine ja see tegevus isenesest, mitte niivõrd neil teetan üsna ükskõik, kas seal seest, kas nad said selle munade koguse peale nagu ühe väikse, ma ei tea, šokoladimunakese või mingi šokoladijänese või need said 10 kinder muna ja need kõik ära sõid. Et see ei olnud nagu tipphetk, aga see ei tähendanud, et need mõned ei tarbimata. Seega mulle tundus palju säästlikum, igas mõttes säästlikum, nagu rahakoti säästlikum ja ka kuna need on taas kasutatavad, siis ka tuleviku mõttes ja meil on Hanna just sündinud, nii et me jõuame seda munamängu siin teha veel aastaid ja aastaid. Siis ma otsustasin kaks komplekti neid osta ja need selle aastal ära katsetada ja siis tagasi nendesse tibudesse hoiustada ja igal aastal siis
need jälle välja otsida ja sellepärast ma otsin ka kaks komplekti, mõtlesin, et äkki mõni ikka läheb, ma ei tea, kaotsi või katki või, et siis ikkagi jaguks neid nagu järgmisteks aastateks. Nii et ja, kes on siis, tahab oma lastele, kellel lapsed on sellises muna otsimise eas või kui sa meid töötad kuskil, kus on lapsed. Mitmelt inimesed sain ka tagasi side, et hoiata alles, mis on veel säästlikum nipp, et hoiata läbi aasta alles üllatusmunades tulnud need kollased munakesed. Ja et kogute neid ja siis neid on aastaga mingi posju kogunenud ja siis teete nendega munamängu. Üli hea idee. Ma ei ole esiteks siimane selle peal tulnud ja teiseks me... Ma pean ütlema, et Rasmus sööb vist üllatusmuna mingi, ma ei tea, kaks tükki aastas. Välja arutud siis mõõden eelmise aasta selle munade pühade omad oleks pidanud alles jätma, mis oleks selleks aastaks olemas olnud. Aga see ei ole nagu, need üllatusmunad ei ole meie peres eriti nagu sellised söötavad. Ja Andre on juba ammu neid ei söö, et neid nagu koguneb meil väga vähe. Aga isenesest väga hea mõte, et kui neid peaks meie maja kogunema mingil põhjusel rohkem, siis ma tegelikult võiksin ka samamoodi jätta need munad alles ja kasutada neid siis munade pühadel. Igal juhul sellised nipid siis sulle täna siit. Mõtle oma toidu, ostud läbi. Aitäh, et sa tulid ja vaatasid, mida mina ostlesin ja anna ikka alla kommentaaridest teada. Kas sa saitsid mõne hea nippi või mõne hea idee või siis kui sul on endal mingid väga häid nippe, te olete igakord jaganud mingid väga ägedaid häid sooduspakkumisi, häid nippe, kuidas teie raha saastate toidu ostmisel, kus te seda hoiustate, mida te kuskil näinud olete, et jagame seda infot. Ma olen üli tänulik alati, kui te mulle teada annate, minu paljud nippid ongi teie käest tulnud ja kui sa paned oma kommentaari siia alla, siis seda näevad teised inimesed ka ja nii me hoiame selle info ja head ideed liikumas. Aitäh sulle ja näeme järgmisel nädalal.